Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Нырысь куд-ог иворъёсмы сярысь вакчияк. Ижкарысь пожарно-спасательной спецчасть Приволжск федерал округын тужгес но устоез. Спасательёслэн ужаменызы тодматскиз Юргис Алексеев. Татьяна Трофимова пумиськылӥз Геннадий Корепанов-Камский нимо премилэн лауреатэныз, со Дэбесысь Светлана Федулова. Нош Александра Бикузина вуылӥз удмурт роклы сӥзем кенешонэ. Ижкарысь егит азьветлӥсьёс шаерамы рок крезьгурез азинтон сярысь вераськизы. «Лукойллэн» президентэз Вагит Аликперов туннэ Удмуртие вуылӥз. «Лукойл» туннэ одӥгез бадӟым мувӧй компания, кудӥзлэн автозаправкаосыз ужало Удмуртиын. Матысь дыре компания шаерамы куинь участокъёс вылын мувӧй углеводород кысконъя скважинаос гудыны кутскоз. Та дырозь со Коми, Пермь улосвылъёсын, Сибирьын гинэ ужаз. Таӵе бадӟым инвестор улосвылмылы туж кулэ, шуиз Элькун тӧро Александр Бречалов. Мувӧй кысконъя выль интыосты усьтон элькунмы понна со выль ужан интыос, инвестициос, вытъёс. Мукет ласянь, промышленностез азинтон. Туннэ элькунысьтымы предприятиос мувӧй газ кысконлы вылӥ ӟечлыко оборудование потто. Элькунысь мерлык но экономика удысъёсты азинтонъя программаез тупатъяны кулэ, шуиз Александр Бречалов Сарапул ёросэ вуылэмез бере. Куинетӥ арзэ ини программа кулэезъя уг быдэсъяськы. Отын лэсьтоно ужъёс шонер пусъемын, нош экономикалэн азинскемез лыдэ басьтэмын ӧвӧл. Сарапул ёросын Элькун тӧро Кигбаевоысь вуж коркан улӥсьёсты выльаз выжтон программалэн быдэсъяськеменыз тодматскиз. Та корка кык ар талэсь азьло ӝутэмын. Отчы али 24 адями интыямын. Коркалэн ӟечлыкез пумысен соос уг ӝожтӥсько. Муниципал кивалтӥсьёслы Александр Бречалов лапасъёс но пуктыны ӵектӥз. Со сяна, тӧро ёросын улӥсьёслэсь газ кыскон, тымет чыпон, ужан интыос кылдытон пумысен дэмланъёссэс кылзӥз. Ёросын уж бергатӥсьёс ӧжыт ӧвӧл, соос гурт удысъя проектъёсын ужаны мылкыд каро. Кылсярысь, дась узы, эмезь, сутэр будэтыны. Озьы ик адӟем карымон азинске туризм. Туэ ар кутсконысен гинэ ёросэ 27 сюрс адями вуылӥз калык культураен тодматскон понна. Котькуд уж азинске калыклэн мылкыдызъя, пушказ мылкыдзы вань ке, ог-огзэслы дурбасьтонзы вань ке, администраци кивалтэт пушкын, собере соос быгато ни соослэсь малпам ужзэс асьсэлэсь азинтыны, тӥни вӧлмытыны. Ижкарысь пожарно-спасательной спецчасть Приволжск федерал округын тужгес но устоез. Таӵе ёзэсъёс пӧлын ортчем ӵошатсконъёсын асьме спасательёс нырысетӥ инты басьтӥзы. Юргис Алексеев азьланьтоз. Шуэрес учыр вуэм сярысь ивор вуэм бере ик кӧня ке секунд ортчыса спасательёс дась ини потыны. Макем ӝоггес вуозы, сокем тросгес юрттэт сётыны быгатозы, ыштонъёс ӧжытгес луозы. Адямилы юрттыны туж умой кулэ. Котькуд тылпу кысыку, котькуд но со аспӧртэмлыко луэ. Одӥг кадь выездъёс ноку но уг луо, куке, шуом, может быть, корка ӝуа, куке, может, шуом, машина ӝуа. Котьку но кызьы ке но ужаны кулэ, ваньмызлэн аслаз аспӧртэмлыкез вань. Тазьы ик ӝог ужаны быгатэмзэс спасательёс возьматӥзы Удмуртской урамын луэм шуэрес учыр дыръя. Корка куашкам интые ваньмызлэсь вазь вуизы. Котькыӵе учырын соос дась юрттэт сётыны. Милям кылдытэмын туж трос службаос: водолазной служба, кинологъёс, пиротехнической группа, медицинской служба, водолазной служба, служба тушения пожаров, инженерная служба. Со вань службаос быдэс комплекс сёто, кудъёсыныз ми быгатӥськом пӧртэм задачаосты решать-тыны. Куашкам изъёс улысь адямиез шедьтыны юрттӥз Ева нимо пуны. Дышетонъёс дыръя шуэрес учырын кадь югдур кылдытыны ум быгатӥське, но пуныосмы умой ужазы, шуэ Ирина Байкарова. Собакам было достаточно тяжело работать, потому что очень много разной техники, шумов, разных запахов, запахов еды, там, запах крови и, ну, запах адреналина. Нош шуэрес учырез вылысен эскерыны юрттӥзы та частьысь ик пилоттэк лобась аппаратъёс. Со сяна, изъёсты ӝуткан оборудование, аэромобильной группа, шуге-леке шедемъёслы палаткаос пуктон, шунтон, сюдон, адями пырыны быгатымтэ интыосын тылпу кысӥсь робот. Огъя вераса, котькыӵе учыре пожарно-спасательной часть дась юрттэт сётыны. Нош улонлыкъёссэс паськытатон бордын ужъёс ялан азьланьтӥсько. Асьмелэн республикамы туж пӧртэм производствоосын данъяськыны быгатэ. Со производствоосын туж трос пӧртэм арбериос бергало. Со ласянь но пуштылӥз арсенал, тодӥськоды, отын но ужъёс трос нуисько. Ну и тулыс ужрадъёс чаклало на йӧэз, кынмем йӧэз пуштытъяны. Техникаен но оборудованиен парксы табере эшшо но узырмоз. Сыӵе луонлыкъёс усьтӥз Приволжск федерал округын нырысетӥ инты басьтэмзы. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь 25 ужӵектосъёс президент грант басьтозы. Соос фондэн ялэм быръёнъёс пыр потӥзы. Огъя элькунысь 94 куриськон ыстэмын вал. 25 проектъёсты улонэ пыӵатон понна юрттэтлэн быдӟалаез 45 миллион манет пала. Удмурт кылын герӟаськем ужӵектосъёсты пусъёно ке, со «Шунды» огазеяськонлэн «Шудком» ужрадэз. Удмурт Кенешлэн ужӵектосэз карын удмурт но ӟуч кылъёсын вераськонэз пыӵатонлы сӥземын. Озьы коньдонэн юрттэт чакламын шаерамы бадӟым этнографи диктантэз ортчытыны, Глазкарын «Дондыдор воршудъёс» проектэз азинтыны, «Шунды мурт» театр огазеяськонлы удмурт драматургия школалэсь ужзэ мытыны. Удмуртиысь куинь мурт Приволжск федерал округысь егитъёслэн палатаязы пыриз. Со проектъёсты дасянъя программалэн кивалтӥсез Евгения Лодыжец, «Грифон» центрлэн кивалтӥсез Азалина Закирова но «Лифт» штаблэн кивалтӥсез Дмитрий Шевкунов. Удмуртиысь егитъёслэн парламентсы сямен ик егитъёслэн палатазы но кивалтӥсьёсын кусып герӟет луоз. Егит муртъёсын ӵектэм ужпумъёс федерал инлыкен эскеремын луыны быгатозы. Вань удысын тыршисьёслэсь сюлмаськонъёссэс, тырмымтэосты ми адӟыны, тодыны кулэ, шуиз Удмуртиысь валтӥсь федерал инспектор Дмитрий Мусин. Удмуртиысь пенсиосъя фонд шаерамы улӥсьёслы алонэн вазиське. Фондын ужась ӧнерчиос кариськыса пӧечи адямиос ветло. Котькин тодыны кулэ, пенси фондын ужасьёс коркась корка уг ветло. Нош берло дыре пӧртэм куриськонъёсъя юрттэт ӵектыса ӧтимтэ куноос вуыло. Соос СНИЛС документэз куро. Озьы ик пусъемын учыръёс, куке эмъяськонниосысь черодъёсын пӧечи ӧнерчиос консультациос нуо. Пенси фондын ужасьёс сыӵе учыръёсы полицие жингыртыны косо. Удмуртиын пенсионер-педофил ӝегатэмын. Со Ижкар эмъяськонниысь 62 аресъем сантехник. Воргорон сьӧд ужъёссэ шоркарысь Ленин ёросын лэсьтылэм. Ар ӵоже сизьым нылъёсты сантэмам. 6-7 аресъем нылъёсын со азбаръёсын тодматскылэм, дораз пӧяса пыртылэм, собере 50-ысен 200 манет уксё сётыса лэзьылэм. Йыруж лэсьтэмез сярысь тодмо луиз, куке одӥгез нылаш анай-атаезлы ӝожтӥськиз. Али воргоронлэсь вань сьӧд ужъёссэ шараянъя следствие мынэ. Сое 20 арлы пытсэт сьӧры келяны быгатозы. Адямилэсь лул но йырсазь тазалыксэ эскерись тодосчиос, эмъясьёс, психологъёс но психиатръёс люкаськозы толсурлэн кутсконаз Глазовысь педагогика институтэ. Отын тодмо тодосчилы но эмъясьлы Владимир Бехтеревлы сӥзем нырысетӥез улосвыл куспо конференция радъяськоз. Туэ тодосчилэн вордскемез дырысен 160 ар тырмиз. Владимир Бехтеревлэсь шаеренымы герӟетъёссэ тодӥсез трос ӧвӧл, нош со вужмултан ужын удмуртъёс понна одӥгез дурбасьтӥсь вал. Владимир Михайлович Бехтерев туж умой тодэ вал удмуртъёсты, удмуртъёслэсь психологизэс. Со ачиз будӥз удмурт калык пӧлын. Солэн атаез Михаил Павлович Бехтерев, туж трос запискаосыз гожъямын вал солэн. Соин ик юн тунсыко вал Владимир Михайлович Бехтеревлы но та уж бордын ужаны, удмуртъёсты ӟече поттыны турттӥз. Ижкарын анайлэн нуналэзлы но нылпиослэсь эрикрадзэс утьыны юрттон нуналлы сӥзьыса вакансиосын ярмарка ортчиз. Сое радъяз Ижкарысь калыкез уже интыянъя центр. Анайлэн нуналэз азьын вакансиосын ярмарка ортчытон сяме пыӵаз ни. Туннэ татчы уж утчась нылкышноос вуылӥзы. Та дыре Ижкарын учётын сылӥсь ужтэк кылем 9000 адями пӧлысь 5000-эз кышномуртъёс. Ярмаркаын 25 предприятиос уж интыоссэс ӵектӥзы. Огазеяськонъёс азьын озьы ик сӧсыр кышномуртъёслы уж интыос кылдытон ласянь ужпум пуктэмын. Ватсалом на, ужъя ярмаркае лыктэмъёс юридик юанъёсъя дунтэк валэктонъёс но басьтыны быгатӥзы. Кылбурась, туспуктӥсь, чорыгась, мылкыдын удмурт шаерез яратӥсь. Ваньмыз со Дэбесысь Светлана Федулова сярысь. Туэ сое Геннадий Корепанов-Камский нимо премиен пусйизы. Лауреатэн пумиськылӥз Татьяна Трофимова. Как будто со костёр тылскем, и пуко татын, и тани лампа ӝуа кадь. Прямо тӥни со полянаын сыӵе туж тунсыко, сыӵе чебер инты шедьтӥ. Светлана Федуловалэн котькуд инкуазь туспуктэмез вакчи выжыкыл яке верос. Туспуктылон мукет тусыкъяськонэныз но, кылбуранэн юн герӟаськемын. Фотоаппаратэзлэн объективаз сюрем интыос сярысь бӧрысь кылбур чуръёсыз вордско. Чорыган гинэ но чорыга. Вот со и самое интересное, со, это, лудэ-а, кытчы ке сики-а кошке ке, со бертэ ини гуртаз кыӵе ке но темен, шуом, кыӵе ке но кырӟанэн либо кылбурен. Светлана Федуловалэн кӧня ке кылбур бичетъёсыз потӥзы ини. Кышномурт нылпиослы кылбуран удысын но ассэ утча. Та ужез азинтон, выль бичетъёс поттон мылкыдын улэ. Гожъяськисьлэсь кылбуръёссэ синйылтыло шаерысьтымы крезьгурчиос но. Туж шумпотӥсько, Пантелей Кузнецов троссэ кылбуръёсме кырӟан кариз ни. Тани солэн туж «Ярамон удмурт» кырӟан гожтӥз, сэре «Лымыныл» туж чебер мелодиез. Светлана Федуловалэн кылбуръёсыз вордскем шаерез но инкуазез гажан мылкыдын тырмемын. Солы валэктон утчанэз ӧвӧл, шуэ, со пичиысен пачылмемын. Инкуазь бурдъя, выль чуръёслы мылкыд сётэ. Геннадий Корепанов-Камский нимо премиен пусъемез творчествоезлы тужгес вылӥ дунъетэн лыдъя. Шумпотонэн сюлэм тырме, куке адӟо но дунъяло тонэ, эшшо тросгес ӟечсэ лэсьтэм улэм-вылэм потэ. Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт рок-фестиваль но вуоно аръёсы туризмъя картае пырыны быгатоз, верало ужрадэз ортчытӥсьёс. Но туннэ сюлмасько калыкез люкан сярысь. Эстрада яке уй клубъёсын шудӥсь крезьгур ӧрен ӵошатоно ке, удмурт рок ляб азинскемын на. Кызьы тупатоно югдурез, вань-а амалъёс юрттыны удмурт егит группаослы, кенешизы Ижкарысь егит азьветлӥсьёс. Соосын ӵош Александр Бекузин но. Удмурт рокез азинтон ужпум аналтэмын уз луы, чурыт верало рок-фестивальёсты радъясьёс. Удмуртъёслэн вань бадӟым луонлыкъёссы та крезьгур ӧрез паськытатыны. Но кулэ юрттэт дэмланъёсын, инструментъёсын, пумиськон-кенешонъёсын. Тросэз мар ке но если пӧрме ке туннэ нуналлы, проектэз потэ ке, соос, кызьы шуод, мон уже вералляй, либо асьсэз уз шедьто, либо звучание зол, соос каллен быро. Но как субкультура со должен всё равно кыльыны, может, даже кыӵе дальнейшее продолжение солэн луыны туннэ нуналлы всё равно. Егит пиос Алексей Кирсанов но Максим Ганьков шудо секыт, мур крезьгуръёсты. Группазылэсь ӟечлыко репертуарзэ трос адями дунъяз ни. Элькунын но палэнын ортчись рок-фестивальёсы егит крезьгурчиосты ӵемысь ӧтчало. Удмурт кыл пиослы мурт ӧвӧл, но шугъяськонъёс кылдо кырӟанъёсын, ӵемысь тупась кылбур шедьтыны уг луы. Мон азьлогес лэсьтылӥ ужъёс, али ум выриське, только тани Денислэн куремезъягес, не куремезъя, а вань мылкыд вань лэсьтыны удмурт кылын кырӟанъёс. Соин ик кырӟанъёсмес ми перевести карим ӟуч кылысь. Часть кырӟанъёс уже вал, соосыз уже лэсьтӥм под наш стиль. Кенешонын азьветлӥсьёс огкылэ вуизы: удмурт рок удыслэн азинскыны трос луонлыкъёсыз. Кутскон но солы сётэмын ни. Ижкарын куинетӥ ползэ ни удмурт рок-фестиваль радъяськоз. Александр Бекузин, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ милям ваньмыз. Пумиськом ӵуказе. Ӟеч луэ.